Bu sanalıştırmanı Fidançıq oqutuv merkeziniñ talebeleri azırladı. Er yıl qış bayramını keçirmek mında güzel adetke çevirildi. Bu sefer balalar Küldaneçik, yani Zoluşka masalını taqdim etti. Ocalar Küldaneçikni ana tilimizge tercime etip, halqımıznıñ medeniyetine ait olğan renklerni qoştı. Er keske tanıtayım, adıñıznı aytayım. Özenbaş qızı. Körüñiz alğa, dereler oñğa. Bizim adetlerimizge uyğan bir formatta bu tedbirni keçirmege tırışamız. Taqvim deñişkenini añlatamız, masal dünyasına balalarnı daldıramız. Bu sefer mücizeviy Küldaneçik masalını sanalaştırdıq. Eki aydan ziyade Fidançıqnıñ talebeleri bu masalnı ezberlediler, sanalaştırdıq ve bugün onı ana-babalarımızğa taqdim ettik. Bizim tilimizde bizim balalar nasıl etip bu masalnı köstere bileler? Qorantada, ailede mına bu inci olğan meseleler nasıl olıp bu masalğa mümkün keçirmege? Çünki er bir qırımtatar qorantasında bilesiñiz, kelin tüşürgende ana-babalar, olacaq qaynana-qaynatalar qasevet eteler, nasıl kelin tüşecek, kimni eline bizim qartlığımız qalacaq. Ana bu şeylerni men bu masalda köstere, kösterdim. Balalar körsinler, ana-babalar bilsinler bunı. Sanalaştırmanı eki ay devamında azırladılar. Balalar büyük isteknen rollerni ögrenip, qış bayramına ciddiy azırlandı. Tedbir em balalar, em büyükler içün aqiqiy bayram oldı. Men Küldaneçik masalında Küldaneçik oldım. Nazik, işkir, onı onıñ ailesinde birisi sevmey. Oña aytalar, çalışma, avuzler Balalarğa anda baralar, oynaylar. Men pek begendim bunı masalnı, çünki men anda oldım qıralım. Menim personajım ögey ana edim, amma men yaşayışta öyle degilim. Men aktör olmağa begenem ve men bugün Garri Potter oldım. Bu masal meni ögretti çoq qızğanmamaq kerek olğanını, çoq. Çoq açuvlanmaq kerekmi olğanını ögretti. Qar yava, qar yav, çölge, qırba, bayırğa, toplaşıñız, balalar, qartopı oynamağa. Pek güzel keçti, menim fikirimce, balalar pek böyle coştılar, istep, böyle areketçen olıp. Olar içün bu bir biram kibi oldı aslında.